Bore da a chroeso chi yma unwaith eto I gwasanaeth ni yng Capel y Ffynnon. Gobeithio I chi brofi Duw yn dda yn ystod yr wythnos aeth heibio. A da ni parhau mewn sefyllfa ddigon anaturiol, ond mae gynnon ni gyfle eto heddiw I lawenhau a chofio am ddaioni a thrigaredd Duw. Gadwch I ni weddio gofyn am gymorth yr arglwydd. Arglwydd yn Duw, da ni'n diolch dy fod ti'n parhau yn ben arglwydd yn llywodraethu yn dy nefoedd. A da ni'n diolch o ddiwn tad dy fod ti'n gwahodd ni I daddoli di. Dar o gymorth yr ysbryd glân fel y bydd yn amser ni o dad yn ogoniant mawr I denw di, ond hefyd yn fendith ac yn lawenydd i'n calonau ni. A da ni'n gweddio hyn trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Gwrandwch ar y salmydd yn annog I hunan I ganmol yr arglwydd. Fe enaid, bendithiau'r arglwydd a'r cyfan sydd ynof ei enw sanctaidd. Fe enaid, bendithiau'r arglwydd a ffaid ag anghofio ei holl ddoniau. Ef sy'n maddau dy holl gamweddau, yn iachau dy holl afiechyd. Ef sy'n gwaredu dy fywyd o'r pwll ac yn dy goroni a chariad a thrigaredd. Ef sy'n dy ddigoni a daioni dros holl ddyddiau dy fywyd, I adnewyddu dy ieuenctid fel yr eryr. Gadwch I ni fendithio Duw trwy ganu emyn efo'n Fe enaid cod, bendithiad y greawdwr, ef yw dy arglwydd, ef dy gyfaill triw, araf I ddig, cyfoethog mewn trigaredd, mola dy geidwad Iesu. Da ni'n ceisio yn y gwasanaethau yma I feddwl am bobl ddar ei gyfarfod ar arglwydd Iesu.
A rwan, da ni am glywed Hywel yn darllen hanes y ddau ddaru wneud hynny. Darlleniad yn dod o Luc, benod 7 ac o adnodau 36 drwodd at 50. Gwahoddodd un o'r Phariseaid, Iesu, i bryd o fwyd gydag ef. Aeth ef i dŷ'r Phariseaid a chymryd ei le wrth y bwrdd. A dyma wraig o'r dref oedd yn bechadurus yn dod i wybod ei fod wrth bryd bwyd yn hir Phariseaid. Daeth â ffôl alabaster o enaint a sefyll y tu ôl wrth ei draed gan wylo. Yna dechreuodd wlychu ei draed a'i ddagrau a sychu a gwast ei ffen, ac roedd yn cusanu ei draed ac yn ei hirio ar enaint. Pan welodd hyn, dywedodd y Phariseaid oedd wedi ei wahodd wrth o'i hun, pe bai hwn yn broffwyd, byddai'n gwybod pwy yw'r wraig sy'n cyffwrdd ag ef, a sut un yw hi, pechadurus yw hi. Atebodd Iesu ef, Seimon, mae gennyf rhywbeth i'w ddweud wrthyt. Meddai yntau, dywed, athro. Roedd gan fenthyciwr arian 2 ddyledwr, meddai Iesu. 500 o ddarnau arian oedd dyled un, a 100 oedd ar y llall. Gan nad oeddent yn gallu talu nôl, diddymodd y benthyciwr ei dyled i'r 2. Pryn ohonynt, gan hynny, fyddai yn ei garu fwyaf. Atebodd Seimon, fy dybiwn i, mae'r un y diddymodd y ddyled fwyaf iddo. Beth nad yn gywir, meddai ef wrtho. Chan droi at y wraig, meddai wrth Seimon, a welid yw'r wraig hon. Deith i mi mewn i'th dŷ, ac ni roddais ddŵr i mi at fy nhraed, ond oedd hon, gwlychodd hi fy nhraed a'i dagrau, a'i sychu a'i gwast. Ni roddais gusan i mi, ond nid yw hon wedi peidio a chusanu fy nhraed byth pan ddeith i mi mewn. Nid urdiais fy mhen ag olew, ond urodd hon fy nhraed ag enaint. Am hynny rwy'n dweud wrthyt, mae ei phechodau, cynnifer ydynt, wedi ei maddau, oherwydd y mae ei chariad yn fawr. Os mae ychydig a fyddai wedi rhywun, ychydig yw ei gariad. Ac wrth y wraig, meddai, y mae dy bechodau wedi ei maddau. Yna dechreuodd y gwesteion eraill ddweud wrthynt ei hunain, pwy yw hwn sydd hyd yn oed yn maddau pechodau? Ac meddai ef wrth y wraig, y mae dy ffydd wedi dy achub di, dos mewn tangnefedd. Wel, blant, dwi'n falch eich bod chi'n dal yfoni, a dwi'n gobeithio bod chi yn dal i fwynhau ac eto'n cael cyfle i ddysgu gartre wrth i chi beidio cael mynd i'r ysgol. Rwan, pan o'n i'n blentyn, mi oedd yna gwestiynau weithio oedden nhw'n gofyn yn yr ysgol Sul ac oedden ni'n gorfod dysgu'r atebion. Ac un o'r cwestiynau hynny oedd, sawl math o blant sydd? Da ni'n gwybod bod yna wahanol fathau, pob math o wahanol fathau o bobl yn y byd, da ni gyd yn wahanol. Ond oedd y cwestiwn yma'n gofyn, sawl fath o blant sydd? A'r ateb oedden ni'n gorfod dysgu oedd, mae 2 fath o blant sydd. Plant da a phlant drwg. Be ydych chi, tybed? Ydych chi'n blant da neu blant drwg? Dwi'n gobeithio i ddeud i gwir bod chi'n blant da. Ac eto, dwi ddim yn hollol hapus efo'r ateb yna. Achos, pan o'n i'n blentyn, mod i'n dda peth o'r amser, do'n i ddim yn dda trwy'r amser. A weithio o'n i'n neud pethau drwg. A mae hynny'n wir, yn dydi? Da ni i gyd yn dda rhywfaint o'r amser, ond da ni hefyd yn ddrwg rhywfaint o'r amser. Da ni'n gwneud pethau sydd yn gwneud ein rhieni ni fod yn falch ohono ni, a maen nhw'n falch pan da ni'n nifydd iddyn nhw, maen nhw'n falch pan da ni'n dda, ond drwy arall, da ni yn gwneud pethau sydd ddim yn ei gwneud nhw'n hapus. A mae hynny'n wir pan da ni'n meddwl am Dduw. A pan o'n i'n blentyn ac yn gwneud rhywbeth drwg,
Ac oedd dad neu mam yn ffeindio allan. Wel, o'n i ddim yn mynd i fod yn hapus nes mod i wedi sortio pethau allan. Ac i sortio pethau allan, oedd rhaid i fi ddeud wrth dad neu wrth mam, mae'n ddrwg gen i. A nid i ddeud am yr ffordd o dwi'n mynd licio dweud hyn, ond mae'n ddrwg gen i. Ond o'n i wir yn gorfod meddwl, mae'n ddrwg gen i. A pan o'n i'n gwneud hynny, oedd y rhieni yn maddau fi. Oedd nhw'n dweud, wel iawn, paid ei wneud eto, ond dyna fo, newn ni anghofio amdano fo. A ydych chi'n gwybod pa mae'r Beibl yn sôn am bobl? Di'r Beibl ddim yn dweud bod ni'n blant da neu'n blant drwg, neu'n bobl dda neu'n bobl ddrwg. Mae'r Beibl yn dweud bod yna ddau fath o bobl, ond y ddau fath ydy, un, pobl ddrwg, sydd ddim wedi dweud sori wrth Dduw, sydd ddim wedi dweud bod yn flin ganddyn nhw, a ddim wedi dod i gael maddeuant Duw. A'r math arall o'r bobl ydy bobl sydd wedi gwneud pethau drwg, ond sydd wedi dod at Dduw a dweud sori, mae'n ddrwg gen i. A dyna'r ddau fath o bobl sydd gynddon ni. Pobl sydd heb gael maddeuant Duw, a pobl sydd wedi cael maddeuant Duw. Ac yn y ddarn i glywed yn cael ei ddarllen rwan, dyma ni'n clywed am y ddau fath. Oedd na un yn meddwl bod o'n iawn a bod y ddim angen i Dduw faddu iddo fo. Ond mewn gwirionedd, doedd o ddim. Mi oedd na ddrygion i gael yna. Ac oedd y llall yn gwybod bod hi'n ddrwg, ond oedd wedi gofyn i Dduw faddau heddi hi. A dyma hi'n cael maddeuant Duw. A mi fyddwn ni'n clywed am hynny eto yn y bregeth. Felly mae'n falch iawn gennai eich bod chi'n dal i wrando a gobeithio bod chi yn gallu cofio hynny. Da ni weithio'n dda, da ni weithio'n ddrwg. A pan da ni ddrwg, da ni angen troi at Dduw a gofyn am faddeuant. Rwan, da ni'n mynd i weddio mewn munud, ond cyn hynny, da ni eisiau canu emyn efo yn gilydd. Di'r wythnos diwetha wedi bod yn dda tybed i chi ac i fi. Neu falle bod yna rai ohonoch chi sydd wedi cael un anodd yn yr wythnos sydd wedi mynd heibio. Mae'r emyn yma'n un lle da ni'n cofio fod Duw wedi addo bod yn help ac yn agos beth bynnag sydd yn digwydd. Mi welodd awdur yr emyn droion anodd iawn yn ystod i fywyd. Un o'r pethau mwyaf anodd nath o'i wynebu oedd dyma i wraig o yn marw a 3 plentyn oedd ganddyn nhw yn marw o afiechyd. Ac yn y dyddiau yma o bandemig, da ni'n gwybod bod yna bobl yn wynebu pob math o rewan awsterau fel hyn. Ond mi fedre awdur yr emyn yma ddweud bod Duw wedi bod yn ffyddlon trwy'r cyfan. Ar yrfa bywyd yn y byd, a'i throion enbyd hi. O ddydd i ddydd, a ddawodd ef o leini'r nef i ni. Ar yrfa bywyd yn y byd, a'i throion enbyd hi. O ddydd i ddydd a ddawodd ef o leini'r nef i ni.
Gadwch i ni weddio. Arglwydd yn Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Da ni'n dod at ti y bore yma'n ceisio dy fendithio di, ac yn ceisio dy addoli di o waelod calon. Mi wyt ti'n Dduw sydd yn rhagorol ym mhob ffordd. A da ni'n gallu deud yn bod ni wedi profi llawer iawn o fendithion oddi ar dy law. Da ni mor ddiolchgar o Dduw'n tad am y trywydd braf yr ydym ni'n brofi yn y wlad yma ar hyn o bryd. Ac bod ni'n aml yn cwyno, ac bod ni'n gwybod fod y tir angen glaw y dyddi yma, mwyn i'r planhigion dyfu. Eto, da ni'n llawenhau yn y gwanwyn sydd o'n cwmpas. Da ni hefyd o Arglwydd yn Duw yn ddiolchgar i ti am i ti yn cadw ni mewn gwlad lle da ni'n mwynhau rhyddid rhyfeddol bod ni ar y funud yn gaeth i'n cartrefi. A da ni ddiolchgar i ti o Dduw'n tad bod gynddon ni heddwch yn y wlad, bod gynddon ni gartrefi i fyw ynddyn nhw, a theulu a chyfeillion y gallwn ni ddibynnu arnyn nhw. Ond wrth ddod gyda fron di y bore yma o Dduw'n tad, da ni angen cael natgoffa mae'r diolchgarwch mwyaf sydd gynddon ni ydy dy fod ti yn ben arglwydd, yn ben llywydd y bydysawd, a dy fod ti wedi'n caru ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Da ni mor ddiolchgar am yr arglwydd. Da ni ddiolchgar i fod o wedi dod i'r byd yn mwyn ni. I fod yn ogofywch a Duw, ni chifrifodd yn drais fod yn ogofywch a Duw. Eto, fe ddarostyngodd ei hun, gan gymeryd agwedd gwas a dyfod ar wedd dynion. Ac Arglwydd yn Duw, da ni'n cofio iddo fo ddod a chael ei eni mewn tlodi y methlem, a byw heb fawr neb yn swyddoli pwy oedd o, ac yna iddo ddioddau ar y groes yn lleni. Ond da ni'n ddiolchgar o Dduw'n tad. Mae nid i fwyn ei hunan y daeth i lawr o'r nef, ond rhoi hyn yn aber dros eraill naeth fe. A'r prawf y hynny ni o Dduw'n tad ydy bod Iesu wedi codi'n fyw, a'i fod yn fyw heddiw yn eistedd ar dy ddehilaw di yn y nef yn eiriol trosto ni. Da ni ddiolchgar am y fath efengel, am y fath drigaredd sydd ar gael i dy bobl di. Ac eto, Arglwydd yn Duw, wrth ddod gyda fron, da ni hefyd yn gorfod cydnabod bod na fesur o ofn wrth ni ddod. Oherwydd da ni'n gwybod dy fod ti'n sanctaidd am bod ni ddim yn sanctaidd. Dy fod ti'n dda am bod ni o Dduw'n tad efo drygioni yn calonnau ni gyd. I ddweud y gwir, sy'n ni'n gweld yn hynny yn iawn, sy'n ni'n gweld fod y drygioni hwn yn effeithio ar bob rhan o'n bywyd ni. Does a ddim un cornel lle na da ni'n gweld rhyw fath o gysgod, rhyw fath o amherffeithrwydd. Ac eto, mae gyda thi faddeuant, a dyna'n llawenydd ni. Mae gyda thi faddeuant, fel yn bod ni'n gallu dod at ti, ac yn cywilyddio oherwydd yn beie. Yn gwybod dy fod ti'n gallu maddau a dy fod ti'n gallu rhoi cyfle newydd i ni. Ac yn wir o Dduw'n tad, dy fod ti'n gallu yn newid ni i fod yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu Grist wrth i'r ysbryd glân ddod ar waith yn calonnau. Felly derbyn yn diolch y bore yma wrth i ni ddod at ti. Da ni'n cyflwyno i ti yn holl anghenion. Gofyn i ti o Dduw'n tad eto faddau yn holl feie. Da ni'n gofyn o Dduw'n tad ar ei ti gofio'n byd yn ei angen. Yn arbennig cofiad y eglwys yn ein byd. Ac yn y dyddiau yma, da ni'n gweddio dad bydd y eglwys yn cael llywyrchu. Bydd y eglwys yn oleuni. A hynny o Dduw'n tad trwy i dy bobl di yn yr eglwysi fod yn oleuni. Dyro fi'n ar yn tystiolaeth o Dduw'n tad fel bod ni'n gallu siarad yn fwy hyderus ac yn fwy clir am yr arglwydd Iesu Grist. Dyro gariad yn calonnau at ti ac at yn cyddyn. A gad i ni weld lle mae modd i ni fod o gymorth i'n cyddynion. Ac yn arbennig o dad, pan mae pobl mewn tywyllwch, helpa ni gyfeirio nhw at y goleuni sydd yn Iesu Grist. Bore yma o Dduw'n tad, os oes yna rhywun yn gwrando efo baich arbennig ar ei calonnau.
bod nhw wynebu a fiechyd mawr, bod nhw o dad mewn galar ynglyn â ryw aelod o'i teulu, bod nhw'n ansicr ynglyn â'i gwaith, bod nhw'n teimlo pwysau yn yr argyfwng presennol. Arglwydd yn Duw, da ni'n gofyn ar ei tŷ glosio at bob un ohonyn nhw, mwyn iddyn nhw gael bwrw baich arna ti. Ac os yna rhywun sydd hefyd yn ymplith ni, sydd yn argyhoeddiad dwys o ryw bechod amlwg, o ryw fai, arglwydd, da ni'n gofyn ar ei ti harwain nhw at y groes, lle maen nhw profi dy faddeuant di. A'r bore yma, da ni am glywed o dy air, Dioddew'n Tad. Da ni am wrando arna ti. Da ni am i ti siarad efo ni ysgol i di fod yn dda. Felly bendithia'r gair i'n calonau ni. Ac wrth i ni wrando ac wrth i ni wneud hynny'n weddigar, Dioddew'n Tad. Neu di'n helpu ni i ymateb mewn ffydd i dy gariad a dy ras. Clyw ni, a madde'n holl feie trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr da. Amen. Mi ganon ni emyn arall gyda'n gilydd, i geisio help Duw wrth i ni dreulio chydig o amser yn myfyrio yn ei air. O llefara addfwyn Iesu, mae dy eiriau fel y gwyn oll yn dwyn i mewn dangnefedd ac sydd o anfeidrol yr un. Mae holl leisiau'r greadigell, holl ddyniadau cnawd a byd, wrth dy lais, hyfrytaf, tawel, yn distewi a mynd yn fyd. Disil diwetha, oedden ni yn meddwl am Mair, mam yr arglwydd Iesu, y cyntaf i gyfarfod â'r gwaredwr pan ddoth hi yma i'n byd. Heddiw, dwi am feddwl am ddau arall ddar ei gyfarfod y gwaredwr. Fe ddarllenwyd hanes i ni o
Efengil Lake ar seithfed benod. Os ydych chi eisiau troi at y seithfed benod, mi fydd hynny yn gret i chi allu edrych ar yr hanes wrth i ni fynd trwyddo fo. Mi oedd Iesu erbyn hyn wedi tyfu yn ddyn, wedi gadael I gartref yn Nazareth ac wedi dechrau mynd o amgylch Galilea yn pregethu ac yn cyflawni gweithredoedd o drigaredd tuag at bobl yn arbennig cleifion yn cael ei achau yn wirthiol ganddo fo. Ac oedd o'n ennill dilynwyr, rhai I ddod ar ei ôl, rhai oedd yn gwrando ar bopeth oedd o'n dweud, a rhai oedd eisiau gwybod mwy am be oedd o yn ei ddeud. O llawer yn dechrau dweud I fod o yn broffwyd mawr wedi dod oddi wrth y Dduw. Mynd na rai pobl oedd ddim yn siŵr o hynny, ac felly oedden nhw'n trio gwrando nid er mwyn dysgu, ond er mwyn gweld beth sydd gan y dyn yma, beth sydd gan hwn i'w ddeud. A weithiau oedd hynny'n golygu bod na dipyn o wrthdrawiad yn digwydd. Doedd pawb ddim mor barod i'w groesawu. A mae yna 3 cymeriad yn yr hanes da ni yn meddwl amdano fo heddiw. Mae Iesu hun wrth gwrs. A wedyn mae gynnon ni Seimon. Da ni cael gwybod ei enw, ond da ni hefyd yn gallu gweld rhai pethau eraill amdano fo. Mi oedd o... Mae'n debyg yn un o bobl efo chydig bach o gyfoeth. Oedd o fo lle iawn I fyw, beth bynnag. Oedd ganddo fo dŷ, ac bod rhai pobl glaw jyst efo tŷ o un stafell, mi oedd hwn yn amlwg efo tŷ, lle oedd na stafelloedd o amgylch rhyw fath o iard geedig, oedd y tôn agored i'r awyr. A felly oedd ganddo fo le iawn I fedru gwahodd Iesu I gael pryd o fwyd, ac I ddweud I gwir, efo Iesu mi fyddai ddisgyblion yna hefyd yn de. A'r ffordd oedden nhw'n gwneud hyn oedd mi fyddai yna fwrdd isel yn cael ei osod a fyddai pobl yn rhyw led orwedd wrth y bwrdd o amgylch y bwrdd. Ond wedyn, da ni dysgu hefyd am Seimon I fod o'n Pharisead. Oedd o'n dilyn rheolau caeth yn ei fywyd, gan geisio cadw mor agos at y ddeddf Duw ag y gallai. Dyna'r ail gymeriad sydd ganddo ni, Seimon y Pharisead. Ac wedyn mae ganddo ni drydydd cymeriad, gwraig sy'n cael ei disgrifio fel pechadures. Rhywun roedd pawb yn gwybod bod ganddi safonau moesol pur wahanol I Seimon. Roedd hon ddim yn un o bobl barchus y lle. Ac yn y ddrama sy'n datblygu o flaen llygaid y disgyblion, da ni'n gweld y gwesteion yn lle dowredd wrth y bwrdd i gael bwyd, a wedyn mi fyddai rhai pobl o dref yn dod mewn ac yn eistedd ar y cyrion fel petai I weld a chlywed beth oedd yn digwydd, I glywed yn arbennig beth gan Iesu I ddeud. Ac yn sydyn o ganol yr rhai o amgylch mae'r wraig hon yn ymddangos. I llygaid yn eisiau ag eto'n edrych oedd I amgylch nes I bod hi'n gweld yr un oedd hi wedi dod I weld. A dyma'n plygu tu cefn I Iesu a'i dagren llifo. Y dagren dechrau llifo dros I draed, a'i wedyn yn gollwng I gwall lawr I sychu draed o ac I roi draed ag enaint, yr enaint drud oedd ganddi. Felly gadwch I ni gymharu y 2 gymeriad olaf yma, Seimon y Pharisead, a'r wraig yna, da ni'n gwybod I henw hi, ond da ni'n gwybod mae pechadures oedd hi. Ac wrth I ni edrych ar y 2, dwi eisiau I chi holi'ch hynna'n, a fi'n efo chi, I ba un o'r 2 yma, dych chi'n fwy atebyg? Ble dwi yn ffitio yn y darlun? A beth cyntaf dwi'n chi sylwi ydy bod Seimon yn ei gyfiawnhau I hunan. Ond oedd y bechadures ddim. Oedd Seimon yn cyfiawnhau hynna. Dyna oedd holl feddylfryd y Phariseaid. Oedden nhw'n bobl oedd yn credu ond iddyn nhw fyw yn ddigon da ac I ddigon o bobl fyw yn ddigon da yna mi fyddai gwaredigaeth yn dod I Israel. Oedd Israel wedi cael ei caethgludo I Babylon gan rifoedd ynghynt oherwydd I drygioni. Felly mae eisiau ni fyw yn dda a mi fydd Duw yn gofalu amdano ni. Roedden nhw wedi gweithio allan.
Wrth edrych ar y gyfraith fod yna 613 o orchmynion yr oedden nhw eisiau cadw yn gaeth. Ac oedden nhw'n ofalus iawn i wneud yn siŵr bod nhw'n cadw y 613 yma o orchmynion. A tas nhw'n gwneud hynny, bydde teyrnas Dduw yn ymddangos yn y byd, a pan oedd o'n dod yn ystod i bywyd a'i peidio, oedden nhw yn gweithio i wneud yr holl bethau yma, mwyn gwneud yn siŵr bydde Duw yn gwenu arnyn nhw rhyw ddydd a'i derbyn nhw i'r nefoedd am fod nhw wedi cyflawni'r holl orchmynion. Dyna ni'n cael darlun o Pharisee, dydyn ni, mewn dameg ddaru'r arglwydd Iesu Grist i hadrodd am 2 ddyn yn mynd i'r deml i weddio. Mae Iesu'n dweud fel hyn, safodd y Pharisead wrtho'i hun a gweddio fel hyn, o Dduw, rwyf yn diolch i ti am nad o'i fi fel pawb arall, yn rheibus, yn anghyfiawn, yn odinebus, na chwaith fel y casglo trethu yma sydd yn ymelu. Rwyf yn prydio 2 waith yr wythnos ac yn talu degwm ar bopeth a gaf. Hynny i bob golwg oedd Seimon yn un o hoelion 8 y gymdeithas grefyddol. Oedd yn rhoi o'i arian, yn gwylio ei iaith, yn gwybod ei Beibl, yn cadw ei fywyd mor lan ag y gallai fo, ac yn cymryd ei grefydd o ddifri. Oedd yn cadw'n glir o bechaduriad, doedd o ddim eisiau dim byd i wneud efo nhw. A drwy'r cyfan i gyd, oedd o'n disgwyl mai ei grefydd a'i ddaioni fo'i hunan oedd yn mynd i wneud i Dduw i dderbyn o. Oedd yn cyfri, os oedd arno fo unrhyw fath o ddyled i Dduw, mae dyled fach oedd honno mewn gwirionedd, am ei fod o mor dda. Ar y llaw arall, oedd y bechadures yn gwybod bod hi angen maddeuant. A y wraig yma'n bydd wahanol. Oedd hi'n gwybod mai hyn yn gobeith hi oedd bod hi'n cael maddeuant rhyw bryd am y pethau oedd hi wedi gwneud. Oedd pawb yn y dref yn gwybod sut un oedd hi, a oedd hi'n gwybod sut un oedd hi. Bydde hi byth yn cael gwahoddiad gan Seimon i fwyta wrth i fwrdd, i ddweud y gwir, efallai oedd hi'n meddwl na bydde hi'n cael dod i mewn yna o gwbl. Felly, da ni'n gallu gweld hi'n sleifio fewn yng nghanol y rhai eraill oedd yn dod, gan obeithio nad oedd neb yn sylwi arni. Oedd hi wedi meddwl ar un adeg y byddai'n cael bodlonrwydd jyst wrth wneud be oedd hi eisiau, wrth ddilyn i safonau moesol ei hunan. Bydde pechod rywsut yn ei bodloni hi. Oedd hi wedi ffeindio'r cadw'r gorchmynion yn anodd, ac oedd hi'n meddwl bydde'r pleser byddai'n gael yn ei ffyrdd hi yn ddigon. Ond, wel, da ni'n gwybod be oedd ei phechod hi, oedd rhaid i awgrymu falle mae rhyw bechodau rhywiol, bod ei moesau hi'n ddigon llac fel yna. Wyddon ni ddim, ond roedd hi wedi dod i weld fod y pethau oedd hi'n meddwl fydden ei bodloni hi yn ei gadael hi'n wag. A'i gwenall ddari ddweud bod un sydd wedi dod i weld i bechod ei hun, hanner ffordd at ddod yn Gristion. Achos oedd hon wedi clywed fod Iesu yn derbyn pechaduriad. Falle fod wedi weld ac wrth wrando arno wedi dod i sylweddoli gwacder ei bywyd. Ac felly oedd wedi dod i'r pwynt lle oedd hi'n edifarhau am ei bywyd ac yn chwilio am faddeuant. Ble da ni? Yda ni efo Seimon yn llawn o hunan gyfiawnder? Bod ni'n ddigon da i Dduw? Neu yda ni efo'r wraig yma sydd yn gwybod bod ni angen maddeuant? Yr ail beth da ni'n gweld yn yr hanes ydy bod Seimon yn gosod ei hunan yn farnwr ar Iesu mewn rhyw ffordd. O'r dechrau, mae hwn yn cymryd yr agwedd i fod yn gwneud ffafr ar gwaredwr. Ti eisiau dod i'n tŷ ni gael bwyd. Oedd yn ymwybodol bod Iesu ddim o'r dref honno ac felly bod angen cael lle. Felly, wel, o reit, gei di ddod ata i. Ac eto, doedd y croeso gafodd Iesu ganddo ddim o'r gynnes a hynny. Oedd na fethiant mewn cwrteisi, mewn gwirionedd, deith i mewn i'th di ac ni roddais ddŵr i mi at fy nhraed.
Nid oedd esgusa, nid eraill fy mhen a golew. Dyna fydde'r arfer, dyna fydde'n gwrtais yn arbennig efo os ydych chi'n gwahodd rhywun, oeddech chi a meddwl ohonddyn nhw, mi fyddech chi'n gwneud yn siŵr ar ôl blinder y dydd fod na ddŵr yna i olchi traed. Byddech chi'n ei croesawu nhw'n gynnes. Byddech chi yn gwneud pob peth fedrech chi i wneud i'r gwestai deimlo bod nhw'n falch o'i gael o yna. Nid dyma'r ffordd i ddangos parch tuag at rhywun. Nid dyma nath Seimon wneud. Oedd o wedi gwahodd Iesu, nid mwyn i fendithio, ond yn hytrach, oedd yn gwybod bod rhai o'r Phariseaid wedi dod i ame y proffwyd yma. Oedden nhw wedi dod i feddwl na, wel, tydi hwn ddim wedi dod oddi wrth Dduw, ac oedd Seimon ei hunan eisiau gweld, wel, sut foi ydi hwn? Be'n union sydd yn wir amdani o? Ydi o wir yn broffwyd? Oedd Seimon am ddarnu Iesu. Ac oedd Seimon yn cyfri hunan yn ddigon o ddiwynydd i fedru barnu. A oedd mab y saer yn yr hyn yr oedd o yn ei honni. A ydych chi'n gweld i feddwl o yn gweithio wrth oedd o weld y bechadures yma yn dod i mewn. Falle fod ar fi'n deud wrth un o'i weision am ei hel hi oddi yno, ond ma'n i gweld hi'n mynd tuag at Iesu. A ma'n deud, wel reit na i aros a gweld sut mae Iesu mynd i ymateb tuag ati hi. A pan welodd o, be oedd hi'n wneud, fel oedd hi'n ei gyffwrdd o, a fel oedd Iesu ddim yn ei rhwystrau mewn rhyw ffordd, pan welodd hyn, dywedodd y Phariseaid oedd wedi wahodd wrth o'i hun, pe bai hwn yn broffwyd, byddai'n gwybod pwy o'r wraig sy'n cyffwrdd ag ef, a sut un yw hi. Pechadures yw hi. Oedd hwn yn gosod ei hunan mewn barn ar Iesu. A mae mor wahanol i'r wraig yn dydy, mi oedd hi, ar y llaw arall, yn caru yr arglwydd Iesu Grist. A fedra i ddim cadw'r cariad yma i mewn yn ei chalon hi. Nid caru efo cariad rhywiol fel mae pobl yn sôn amdano fo mor aml y dyddiau yma, ond rhywbeth llawer dyfnach. A mi ddi weld fod Iesu'n croesawu pechaduriad, nid mwyn ymuno ni pechod, ac ychwaith i gadael i barhau i fyw yn ei gwrthryfel yn erbyn Duw. Ond fe welodd fod Iesu'n dweud fod modd i rywun fel hi brofi gras am y ddeiant Duw. Ac am hynny fedra i ddim ond chwilio amdano. Dyma wraig o'r dref oedd yn bechadurus yn dod i wybod ei fod wrth byd bwyd yn hir Pharisiad, dath a ffiol o alabaster o enaint, a sefyll y tu ôl iddi wrth ei draed gan wylo. Yna dechreuodd lychu ei draed a'i dagrau, sychu a gwallt ei ffen, ac roedd yn cysanu ei draed ac yn ei hiro ar enaint. Wel, ddyn tro roedd Iesu wedi mynd i dŷ Mathew y casglo trethi, oedd yn newydd alw Mathew i adael i waith a dod a'i ddilyn o. A wrth i Iesu fynd i dŷ Mathew a cael gwledd yno, oedd y Phariseaid yn cwyno i fod wedi mynd i mewn i'w ledda gyda chasglwyd trethi a phechaduriaid. Falle bod y wraig yma yno, yng nghanol y wledd. A chlywed Iesu'n ateb y Phariseaid trwy ddweud, nid ar rai iach, ond ar y cleifion y mae angen meddyg. I alw pechaduriaid i adifeirwch, nid rhai cyfiawn yr o'i fi wedi dod. A mi oedd hi'n gwybod bod hi angen meddyg. Meddyg yw henaid. Neu falle bod hi'n y dorf ddar i glywed y gwaredwr yn dweud, dewch ata fi, bawb sy'n flinderog ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r ffwystrau i chi. A oedd hi wedi blino ar ei phechod. Oedd y cyfan yn faich ar ei chefn yn llwyth. Oedd eisiau cael gwared ohono fo. A'i ymateb hi. Edifeirwch. Edifeirwch, dwi'n dyfaru am yr hyn rydw i wedi wneud a'r ffordd wedi byw, a chariad, dagrau a bendithio y gwaredwr.
A welid i'r wraig hon, deithio mi mewn i sti ac ni roddais ddŵr i mi at fy nhraed, ond hon gwlychodd hi fy nhraed a'i dagre, a'i sychau ei gwallt. Ni roedd eis gysan i mi, ond nid yw hon wedi peidio chysianu fy nhraed byth pan ddeithio mi mewn. Nid erais fy mhen ag olew, ond irodd hon fy nhraed ag enaint. Oedd hon yn caru, ac yn caru yn fawr. A chi'n gweld, mae hyn yn arwain at y pwynt ola sydd gynnau. Mi oedd y bechadurus yma yn derbyn maddeuant Duw. Mi oedd ei phechodau hi'n fawr, peidiwch eich amddeall. Mae'r ddameg a droddodd Iesu, Seimon yn gwneud hynny'n glir. A tebodd Iesu, ef Seimon am ei gennyf, rhywbeth i'w ddweud wrthyt, meddai ento, dywed athro. Yr oedd gan fenthyciwr arian 2 ddyledwr. 500 o ddarnau arian oedd dyled un, a 100 oedd y llall. Gan nad oeddent yn gallu talu nôl, diddymodd y benthyciwr ei ddyled i'r 2. Pryn ohonynt gan hynny fydden ei garu fwyaf. Oedd yn dweud bod gan un ddyled fawr 500 o ddarnau, ac oedd yn dweud, wel dyma fel mae'r wraig yma. A mae'n dweud wrth i hi ddweud I gwir. Rwy'n dweud wrthyt mae pechodau, dweud wrth Seimon, am fod ei chariad hi'n fawr. Am hynny rwy'n dweud wrthyt mae pechodau cynifer ydynt wedi ei maddau. Oedd Iesu'n gwybod yn union sut un oedd hi. Oedd ei pechodau hi'n fawr, ond oedd ei hedifeirwch, I dagre, a'i hawdd I droi oddi wrthyn nhw I wasanaethu Iesu yn arwydd fod rhywbeth mawr wedi digwydd yn ei chalon. A dyma'n clywed y geiriau rhyfeddol hynny o enna Iesu. Wrth y wraig meddai, mae dy bechodau wedi I maddau. Rwan pan ddydodd Iesu hyn, mae'n siŵr fod yna ryw ochennaid o syndod wedi mynd trwy rhai wrth y bwrdd. Dyma un o'r manell oedd y Phariseaid wedi croesi Iesu o'r blaen. Oedden nhw'n dweud, sgen neb hawl I faddau, ond Duw. Pwy yw hwn sydd hyd yn oed yn maddau pechodau? Ac meddai Iesu wrth y wraig, y mae dy ffydd wedi dy achub di. Dos mewn tangnefedd. Gallai fynd ar ei ffordd yn llawen, gyda'r tangnefedd fod pethau'n iawn rhyngddi hi a'i Duw. Ac yn wir pan ddarllenon ni mlaen yn y benod nesaf, mae Luc yn deud wrthynt, wedi hynny bef yn teithio drwy dref a phentref gan bregethu a chyhoeddi'r newydd da am deyrnas Dduw, roedd y deuddeg gydag ef, ynghyd a rhai gwragedd oedd wedi iachau oddi wrth ysbrydion drwg ac afiechydon. Mai yr aelwyd Magdalen, yr un roedd 7 gythrael wedi dod allan ohoni, Joanna, gwraig Chwsa, goruchwiliwr Herod, Susanna a llawer eraill, roedd yr rhain yn gweini arnynt o'i hadnoddau hunain. Tybed oedd y wraig yma yn eu plith nhw. Tybed oedd hi yn un o'r rhain. Ar y llaw arall, bod hi wedi derbyn maddeuant, mae Seimon yn ffeindio bod o angen maddeuant. Oedd efo'i broblem ei hun I ymgodymu â hi. Oedd wedi dangos anghwrteisi mawr tuag at yr arglwydd Iesu Grist. Ei hunan gyfiawnder ei hun, roedd Iesu wedi rhoi I fys ar y gwendid mawr yn holl athroniaeth y Phariseaid. Oedd agwedd I calonau nhw tuag at Dduw yn anghywir. Yn allanol, oedden nhw'n gallu edrych mor ddiwiol a mor da, ond oedd na diffyg cariad at Dduw a diffyg cariad at ei cyddyn. Ac felly mae Iesu'n dweud, rwy'n dweud wrth ti mae phechodau hi, cynifer ydynt wedi maddau oherwydd mae chariad yn fawr, ond os mae chydig a fyddeuwyd I rywun, ychydig yw ei gariad. Gwendid y Phariseaid, oedd meddwl bod ei crefydd a'i mosoldeb a'i hunan aberth yn ddigon. Doedden nhw ddim angen rhyw lawer o fyddeuant. Ond fe ddangosodd Iesu Seimon I fod o angen cymaint o edifeirwch a'r bechadurus yma. Roedd o mor bell oddi wrth y Dduw ac roedd hir I oed wedi bod.
Sgwrs mae eisiau ni fyw bywydau moesol cywir. Ond problem gwneud hynny ydi meddwl yn bod ni'n well na phawb arall. Ac os da ni'n gwneud hynny, yna be ffeindio ni ydy bod yn holl ymdrechion i gyfiawnhau'n hynny yn edrych na dod â ni at Dduw, maen nhw'n gosod ni mewn gylyniaeth yn erbyn Duw. Oherwydd o flaen Duw, un ffordd sydd o gael yn cyfiawnhau. A hynny ydy trwy i Dduw ddewis maddau ni. A mae'n gallu gwneud hynny trwy gyfri bod aberth Iesu ar y groes yn dal digonol i guddio yn beia ni i gyd. Mi holes i ar y dechrau gwestiwn i ni geisio cadw mewn cof wrth edrych ar yr hanes. I ba un o'r ddau yma dych chi'n fwyaf tebyg? Ble dwi yn ffitio yn y darlun yma? Ydyn ni'n bobl sydd fel Seimon yn cyfiawnhau'n hunain? Neu ydyn ni'n bobl sydd yn gwybod bod ni angen maddeuant? Ydyn ni yn gosod yn hunain fel barnwyr ar Iesu? Penderfynu reit, dwi'n hoffi'r peth yma, mae'n dweud, dwi ddim mor siŵr am beth arall, mae'n dweud, a mi gymau beth dwi isio, ond ydyn ni'n gosod yn hunain fel yna, neu yn hytrach, ydyn ni mewn edifeirwch yn troi oddi wrth yn beia ac ydyn ni'n caru yr arglwydd Iesu Grist fel rhywun sydd yn croesawu pechaduriaid. Ydyn ni yn rai sydd angen maddeuant, neu ydyn ni'n rai sydd wedi derbyn maddeuant? Achos dyna'r ddau fath o berson sydd yn y byd yn ôl y Beibl. Rhai sydd wedi cael maddeuant Duw trwy edifarhau a rhoi i ffydd yn Iesu. Neu rhai sydd yn dal yn eu pechod, yn dal heb ffeindio tangnefedd yn eu calonnau. Os na fedrwn ni ddod at Iesu gyda dagren yn calon a difyrwch, a gawydd i ddiolch iddo am edrych arno ni erioed, yna nawn ni byth glywed i eiriau a bod y bechodau wedi i maddau, a bod y ffydd wedi dachub di, dos mewn tangnefedd. Gadwch i ni ganu emyn efo'n gilydd, a gadewch i ni ymateb yn calonnau wrth i ni ganu. Mi glywais lais yr Iesu'n dweud, tyr data fi yn awr, flinderog un, ceiarf ym ron roi pwys dy ben i lawr. Mi ddeithim at yr Iesu cu yn llwythog dan fy nghlwyf, gorffwysfa gefais yn ddo ef, a dedwydd, dedwydd wyf.
Diolch i chi am wrando, gobeithio bod y gair wedi bod yn cynhesu'ch calon chi i chi fedru closio at yr arglwydd Iesu. Os oes gennych chi fwy o ddiddordeb neu angen cysylltu yna, gnewch hynny trwy'n safle wenu www.capelyffynnon.org neu edrychwch ar ein tudalen ni Capel y Ffynnon ar Facebook. A bob dydd mae yna fyfyrdod bach yn dod fyny ar YouTube oddi wrthon ni gair o'r gell. A syl nesaf, os ydych chi am ymuno efo ni, ydych chi'n mynd i glywed rhywun arall, da ni'n mynd i groesawu John Perry, sydd yn byw ac yn gweinidogaethu'n Rhydaman. Da ni'n groesawu fo ato ni i bregethu wythnos nesaf. Gadwch i ni orffen mewn gweddi. Arglwydd mewn byd sydd yn gwybod ychydig iawn mewn gwirionedd am dangnefedd. Da ni diolch fod modd yn ni brofi tangnefedd efo ti trwy yn harglwydd Iesu Grist. Helpa ni o ddewn tad i weld fel da ni angen dy gariad a dy jigaredd i lenwi'n calonau. Helpa ni weld gymaint da ni angen dy fyddeiant ac wrth bwyso ar yr arglwydd Iesu, nid i roi ni'r tangnefedd hwnnw sydd i'w chlaw pob deall wrth i ni lawenhau fod Crist wedi cymryd y cyfan o'n trygioni ni ac wedi talu'r pris yn llawn ar y groes. Amen.